Kasapulan ti naerteng panagsagana ti syudad ti Baguio iti manamnama panagrugi ti panawen ti tikag iti bulan ti Hulyo. Sigun kani Baguio City Mayor Benjamin Magalong posible adakkel parikot ti syudad ti mapadpadaanan a rainfall reduction ang mga pektar iti supply ti danum. Inayon na pakinawaan ti syudad ti mapaspasaran ita panagtudo ken gundaway daytoy tapno maisagana dagiti rainwater harvesting facility a mararamat kas kanayunan a supply iti danom, iti panawon ti tikag. Iti agdama, isagsagana ti Baguio City LGU ti El Nino Plan nga aprobaran ti City Council. Kinunana pa'y kasapulan ti partisipasyon dagiti umili para iti daytoy rason no apay manamnama amang ipatungpalda iti seminar ken workshops. Napategmet ti commitment dagiti babarangay ken ti komunidad nang runa iti panagsalimetmet iti panagusar iti danom. Water will be a big issue here. So, kailangan seryoso tayo rito sa pag-address nitong El Nino. Hindi natin basta-basta baliwalain to.